Nia ki lawa me Tony. An aa ki i Agago. Akoni me iting yub me pong dwongo i Greater Wall wa ki i Agago. Tam ma tye kit man, Me acel, gure me pong dwongo ki gin madit ma yubo kor pa Acholi ki pa wan oniang. Pi meno, an atamo ni yub me pong dwongo me 2025 obed i but pat me Acholi ma tung malo, obed rotation wek yubbe eni ogure Acholi weng. Man pi bor piny weko jo mapol ki twong Acholi ma malo ginok kany. Legana tye i megge ma megwu ni gure me pong bor ma obibino ni obed i but Acholi ma tung malo. Legana eni. Me aryo, cwalo lok ki eni me cik ma okato lawor-ni. Legana tye ni omyero obed i tim wek wegi komi me kaki mapatpat ka cwalo cik i paco. Ber ka iketo tim ma a ki i kom dwong Restore Academy ma wagiko tin-ni obedo tye wek yubbe eni oo pe onen macalo gin ma in won kom me kaka aye icwalo, myero obed gin ma icule nyo icwalo. Lega me aryo eno. Lega me adek tye i kit ma kiketo piny kit ma lamera lawor waco kwede, kit ma myero kiyer ki litino ma gitye i gang kwan. Mukene ni weng awinyo ber, ento tye acel mo na mito miyo tam iye, atamo ni myero ki revise ni meno ka latin ma gwok wonne lamero, gwok wonne tye ki peko mo, tamo ni kodi latin-ni eno-ni kwanyone tek pien ka okene gin ma tye i kom wonne-ni kobo i kom latin-ni eno-ni. Alego ni myero pe pwod ma tye i kom won latin okal i kom latin i te yub eni. Wek agik kakany, apwoyo matek.